Keks. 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 Stella. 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 Grár. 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 Halda. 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 Vestur. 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 Styttu. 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 Leikhús. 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 Kjúklingur. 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 Dómari. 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 Ásamt. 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 Kex. Kex. Stella. Stella. Grár. Grár. Halda. Halda. Vestur. Vestur. Styttu. Styttu. Leikhús. Leikhús. Kjúklingur. Kjúklingur. Dómari. Dómari. Ásamt. Ásamt. Athuga. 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 Erfitt. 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 Aðgerð. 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 Hægur. Hægur. Hægur.
Hægur. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Lest. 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 Skin. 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 Hraði. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Fjarlægð. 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 Athuga. Athuga. Erfitt. Erfitt. Aðgerð. Aðgerð. Hægur. Hægur. Nú þegar. Nú þegar. Lest. Lest. Skin. Skin. Hraði. Hraði. Annað hvort. Annað hvort. Fjarlægð. Fjarlægð. Vöxtur. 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 Erlendis. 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 Öfund. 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 Hliðið. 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 Stöð. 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 Gler. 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 Heiðarlegur. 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 Efni. Efni.
Efni. Efni. Fast. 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 Elskaðir. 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 Vöxtur. Vöxtur. Erlendis. Erlendis. Öfund. Öfund. Hliðið. Hliðið. Stöð. Stöð. Gler. Gler. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Efni. Efni. Fast. Fast. Elskaðir. Elskaðir. Veggfóður. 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 Því. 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 Vináttu. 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 Fitu. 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 Flugvöllur. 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 Reynsla. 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 Hæll. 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 Dagatal. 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 Þögn. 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 Suðurhluta. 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 Veggfóður. Veggfóður. Því. Því. Vináttu.
Vináttu. Fitu. Fitu. Flugvöllur. Flugvöllur. Reynsla. Reynsla. Hæll. Hæll. Dagatal. Dagatal. Þögn. Þögn. Suðurhluta. Suðurhluta. Bundin. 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 Andaðu. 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 Leiða. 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 Ennþá. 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 Heimurinn. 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 Rusl. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Strax. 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 Þótt. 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 Gras. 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 Bundin. Bundin. Andaðu. Andaðu. Leiða. Leiða. Ennþá. Ennþá. Heimurinn. Heimurinn. Rusl. Rusl. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Strax. Strax. Þótt. Þótt. Gras. Gras.
Blöytur. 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 Gjöf. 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 Áhrifamikill. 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 Breiður. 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 Sal. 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 Ryðja. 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 Ákveða. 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 Baka. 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 Aftur. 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 Eyðileggja. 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 Blöytur. Blöytur. Gjöf. Gjöf. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Breiður. Breiður. Sal. Sal. Ryðja. Ryðja. Ákveða. Ákveða. Baka. Baka. Aftur. Aftur. Eyðileggja. Eyðileggja. Dómi. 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 Turn. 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 Framkvæma. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Framtíð. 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 Banka. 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 Fótbolti. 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 Heila. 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 Vissulega. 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 Dýrmætur. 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 Dómi. Dómi. Turn. Turn. Framkvæma. Framkvæma. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Framtíð. Framtíð. Banka. Banka. Fótbolti. Fótbolti. Heila. Heila. Vissulega. Vissulega. Dýrmætur. Dýrmætur. Útskýra. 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 Skrifborð. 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 Prósent. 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 Fáir. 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 Frelsi. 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 Kennari. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Óhreint. Óhreint.
Óhreint. Óhreint. Kenna. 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 Athöp. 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 Útskýra. Útskýra. Skrifborð. Skrifborð. Prósent. Prósent. Fáir. Fáir. Frelsi. Frelsi. Kennari. Kennari. Ein leið. Ein leið. Óhreint. Óhreint. Kenna. Kenna. Athöfn. Athöfn. Sannarlega. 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 Framleiða. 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 Stíl. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Setningu. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Spilla. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Léttvæg. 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 Hreyfing. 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 Sannarlega. Sannarlega. Framleiða. Framleiða. Stíl.
til. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Setningu. Setningu. Íttu á. Íttu á. Spilla. Spilla. Benda til. Benda til. Léttvæg. Léttvæg. Hreyfing. Hreyfing. Borga. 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 Veðurfar. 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 Vel. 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 Sæti. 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 Cross. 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 Ótrúlegt. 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 Svæði. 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 Klassískur. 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 Bráð. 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 Visku. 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 Borga. Borga. Veðurfar. Veðurfar. Vel. Vel. Sæti. Sæti. Cross. Cross. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Svæði. Svæði. Klassískur. Klassískur. Bráð. Bráð. Visku. Visku.
Flugfélag. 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 Tól. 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 Árstíð. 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 Frí. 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 Lána. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Álfur. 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 Ljótt. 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 Frjósum. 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 Vaskur. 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 Flugfélag. Flugfélag. Tól. Tól. Árstíð. Árstíð. Frí. Frí. Lána. Lána. Halda áfram. Halda áfram. Álfur. Álfur. Ljótt. Ljótt. Frjósum. Frjósum. Vaskur. Vaskur. Grínisti. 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 Dýrst. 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 Skipun. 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 Langt. Langt. Langt.
Langt. Gera. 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 Almennt. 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 Heilsa. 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 Avenue. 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 Kvöldmatur. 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 Flóð. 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 Grínisti. Grínisti. Dýrst. Dýrst. Skipun. Skipun. Langt. Langt. Gera. Gera. Almennt. Almennt. Heilsa. Heilsa. Avenue. Avenue. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Flóð. Flóð. Einmana. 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 Slys. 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 Endurvinna. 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 Mynt. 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 Baðherbergi. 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 Varla. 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 Herra. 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 Byggir. Byggir.
Bekir. Bekir. Vlug. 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 Setning. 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 Einmana. Einmana. Slys. Slys. Endurvinna. Endurvinna. Mynd. Mynd. Baðherbergi. Baðherbergi. Varla. Varla. Herra. Herra. Byggir. Byggir. Flug. Flug. Setning. Setning. Bursta. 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 Haf. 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 Show. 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 Svindla. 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 Inni. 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 Vandræði. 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 Tuckling. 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 Fortjald. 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 Stigi. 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 Byðja. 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 Bursta. Bursta. Haf. Haf. Sjó.
sjó svindla svindla inni inni vandræði vandræði tukkling tukkling fortjald fortjald stigi stigi biðja biðja ís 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 gangstétt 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 Sime. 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 Bekkjarfélagi. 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 Skyndilega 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 berg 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 þreyttur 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 þó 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 mannfjöldi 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 góðgerðarstarf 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 Ís. Ís. Gangstétt. Gangstétt. Sími. Sími. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Skyndilega skyndilega berg berg þreyttur þreyttur þó þó mannfjöldi mannfjöldi góðgerðarstarf góðgerðarstarf
Fjársjóður. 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 Dalur. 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 Pita. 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 Borgarstjóri. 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 Menga. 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 Píanuleikari. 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 Hestur. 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 Samskipti. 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 Þjófur. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Dalur. Dalur. Pita. Pita. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Menga. Menga. Píanuleikari. Píanuleikari. Hestur. Hestur. Samskipti. Samskipti. Þjófur. Þjófur. Ytri. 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 Hefðbundin. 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 Ski. Ski. Pissu. Pissu. Pissu.
Byssu. Blýantur. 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 Lögfræðingur. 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 Brútt. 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 Orsök. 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 Kvorki. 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 Samfélag. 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 Ytri. Ytri. Hefðbundin. Hefðbundin. Ský. Ský. Byssu. Byssu. Blýantur. Blýantur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Brútt. Brútt. Orsök. Orsök. Kvorki. Kvorki. Samfélag. Samfélag. Aðskilja. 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 Meðal. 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 Uppspretta. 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 Tré. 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 Nema. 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 Neita. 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 Á. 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 Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Vísindaleg. Aska. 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 Fullkomin. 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 Aðskilja. Aðskilja. Meðal. Meðal. Uppspretta. Uppspretta. Tré. Tré. Nema. Nema. Neita. Neita. Á. Á. Vísindaleg. Vísindaleg. Aska. Aska. Fullkomin. Fullkomin. Heil. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Leiðari. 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 Tapa. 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 Sterkan. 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 Endurnotkun. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skíði. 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 Árið. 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 Jörð. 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 Heil. Heil. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Leiðari.
Leiðari. Tapa. Tapa. Sterkan. Sterkan. Endurnotkun. Endurnotkun. Skammast sín. Skammast sín. Skíði. Skíði. Árið. Árið. Jörð. Jörð. Stutt. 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 Telja. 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 Hátíð. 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 Bjóða. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vængur. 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 Hækka. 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 Hringrás. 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 Brenna. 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 Námskeið. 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 Stutt. Stutt. Telja. Telja. Hátíð. Hátíð. Bjóða. Bjóða. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vængur. Vængur. Hækka. Hækka. Hringrás. Hringrás. Brenna. Brenna. Námskeið. Námskeið.
Gleðinlegur. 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 Máttur. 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 Verski. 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 Til. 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 Jarðskjálfti. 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 Umslag. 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 Mataræði. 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 Múrsteinn. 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 Fána. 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 Diva. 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 Gleðinlegur. Gleðinlegur. Máttur. Máttur. Verski. Verski. Til. Til. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Umslag. Umslag. Mataræði. Mataræði. Múrsteinn. Múrsteinn. Fána. Fána. Dýfa. Dýfa. Ljúga. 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 Heiðarleiki. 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 Meiða. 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 Æðislegt. Æðislegt. Æðislegt.
Æðislegt. Ráðgáta. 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 Mála. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Menning. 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 Munur. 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 Saga. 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 Ljúga. Ljúga. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Meiða. Meiða. Æðislegt. Æðislegt. Ráðgáta. Ráðgáta. Mála. Mála. Hér að neðan. Hér að neðan. Menning. Menning. Munur. Munur. Saga. Saga. Sjálfstæði. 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 Verkfall. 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 Milljónir. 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 Meðan. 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 Umönnun. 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 Tilgangur. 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 Röð. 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 Strönd. Strönd.
Strand. Strand. Hitastig. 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 Leið. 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 Sjálfstæði. Sjálfstæði. Verkfall. Verkfall. Milljónir. Milljónir. Meðan. Meðan. Umönnun. Umönnun. Tilgangur. Tilgangur. Röð. Röð. Strönd. Strönd. Hitastig. Hitastig. Leið. Leið. Brána. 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 Hrópa. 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 Keyra. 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 Festi. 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 Svan. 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 Allen. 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 Svipað. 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 Fjórðungur. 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 Renewum. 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 Skemmtilega. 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 Brána. Brána. Hrópa. Hrópa. Keyra.
Kæra. Festi. Festi. Svan. Svan. Alin. Alin. Svipað. Svipað. Fjórðungur. Fjórðungur. Renjum. Renjum. Skemmtilega. Skemmtilega. Vitur. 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 Ford. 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 Tegund. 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 Björt. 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 Virðast. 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 Skrifstofa. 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 Tungumál. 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 Skipstjóri. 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 Alvöru. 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 Mótmæla. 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 Vitur. Vitur. Ford. Ford. Tegund. Tegund. Björt. Björt. Virðast. Virðast. Skrifstofa. Skrifstofa. Tungumál. Tungumál. Skipstjóri. Skipstjóri. Alvöru. Alvöru. Mótmæla. Mótmæla.
Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Spegill. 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 Mæla. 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 Bambus. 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 Þakka. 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 Trommur. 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 Borð. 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 Veltu. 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 Staðreynd. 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 Þjálfari. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Spegill. Spegill. Mæla. Mæla. Bambus. Bambus. Þakka. Þakka. Trommur. Trommur. Borð. Borð. Veltu. Veltu. Staðreynd. Staðreynd. Þjálfari. Þjálfari. Þakk. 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 Jarða. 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 Enda. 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 Lágt. Lágt. Lágt.
Látt. Eigandi. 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 Leiðtogi. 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 Ólúsk. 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 Draugur. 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 Hraður. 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 Ræðu. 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 Þakk. Þakk. Jarða. Jarða. Enda. Enda. Látt. Látt. Eigandi. Eigandi. Leiðtogi. Leiðtogi. Ólúsk. Ólúsk. Draugur. Draugur. Hraður. Hraður. Ræðu. Ræðu. Uppgötva. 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 Gröf. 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 Leiðtogafundi. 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 Verða. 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 Alþjóðlegt. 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 Pop. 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 Þungur. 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 Bleikur. Bleikur.
Blekur. Blekur. Sérstakt. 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 Einfalt. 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 Uppgötva. Uppgötva. Gröf. Gröf. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Verða. Verða. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Pop. Pop. Þungur. Þungur. Bleikur. Bleikur. Sérstakt. Sérstakt. Einfalt. Einfalt. Stríð. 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 Trúa. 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 Síðan. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Flytjanlegur. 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 Kaffihús. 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 Hverfa. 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 Bátur. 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 Flugmaður. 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 Fara. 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 Stríð. Stríð. Trúa. Trúa. Síðan.
Síðan. Fyrir utan. Fyrir utan. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Kaffihús. Kaffihús. Hverfa. Hverfa. Bátur. Bátur. Flugmaður. Flugmaður. Fara. Fara. Gosið. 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 Hált. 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 Skipulag. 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 Gráðugur. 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 Þunglyndi. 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 Leifa. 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 Búast. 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 Fylgja. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Mila. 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 Gosið. Gosið. Hált. Hált. Skipulag. Skipulag. Gráðugur. Gráðugur. Þunglyndi. Þunglyndi. Leifa. Leifa. Búast. Búast. Fylgja. Fylgja. Reiðu fé. Reiðu fé. Mila. Mila.
Bókasafn. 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 Hlutfall. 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 Samúð. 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 Heppni. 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 Skemmtun. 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 Hvergi. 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 Keðja. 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 Öld. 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 Venta. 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 Peta. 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 Bókasafn. Bókasafn. Hlutfall. Hlutfall. Samúð. Samúð. Heppni. Heppni. Skemmtun. Skemmtun. Hvergi. Hvergi. Keðja. Keðja. Öld. Öld. Venta. Venta. Beita. Beita. Ita. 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 Kostnaður. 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 Ráðleggja. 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 Rólegur. Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Hjarta. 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 Keppni. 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 Silfur. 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 Vegna. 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 Demantur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Íta. Íta. Kostnaður. Kostnaður. Ráðleggja. Ráðleggja. Rólegur. Rólegur. Hjarta. Hjarta. Keppni. Keppni. Silfur. Silfur. Vegna. Vegna. Demantur. Demantur. Skiptast á. Skiptast á. Frekar. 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 Fljótt. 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 Kór. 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 Meðaltal. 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 Formi. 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 Sigra. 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 Átt. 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 Skýrsla. Skýrsla.
Skýrsla. Skýrsla. Alltaf. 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 Niðurstaða. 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 Frekar. Frekar. Fljótt. Fljótt. Kór. Kór. Meðaltal. Meðaltal. Formi. Formi. Sigra. Sigra. Átt. Átt. Skýrsla. Skýrsla. Alltaf. Alltaf. Niðurstaða. Niðurstaða. Umferð. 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 Belti. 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 Uppskeru. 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 Sauðfé. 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 Sjúklingur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Meðlimur. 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 Auka. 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 Tilraun. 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 Tónlistarmaður. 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 Umferð. Umferð. Belti. Belti. Uppskeru.
Uppskeru. Sauðfé. Sauðfé. Sjúklingur. Sjúklingur. Átta sig á. Átta sig á. Meðlimur. Meðlimur. Auka. Auka. Tilraun. Tilraun. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Rigning. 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 Skófur. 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 Fangelsi. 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 Vinna. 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 Píramída. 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 Títill. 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 Kerfi. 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 Bakari. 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 Vista. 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 Hugur. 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 Rigning. Rigning. Skófur. Skófur. Fangelsi. Fangelsi. Vinna. Vinna. Píramída. Píramída. Títill. Títill. Kerfi. Kerfi. Bakari. Bakari. Vista. Vista. Hugur. Hugur.
Mith. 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 Orka. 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 Hoppa. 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 Tækni. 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 Sérstniðin. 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 Blása. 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 Flugvél. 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 Mikið. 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 Önd. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Mið. Mið. Orka. Orka. Hoppa. Hoppa. Tækni. Tækni. Sérstniðin. Sérstniðin. Blása. Blása. Flugvél. Flugvél. Mikið. Mikið. Önd. Önd. Í staðinn. Í staðinn. Tefja. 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 Útlendingur. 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 Útsýni. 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 Núverandi. Núverandi. Núverandi.
Núverandi. Reglulega. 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 Mistakast. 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 Vekkur. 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 Norður. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Fallara. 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 Tevja. Tevja. Útlendingur. Útlendingur. Útsýni. Útsýni. Núverandi. Núverandi. Reglulega. Reglulega. Mistakast. Mistakast. Vekkur. Vekkur. Norður. Norður. Bankaðu á. Bankaðu á. Fallara. Fallara. Keisari. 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 Fylla. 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 Átak. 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 Póstkort. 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 Höfuðborg. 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 Austur. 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 Skáldskapur. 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 Myndarlegur. Myndarlegur.
Myndarlegur. Myndarlegur. Ríkisborgari. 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 Rödd. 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 Keisari. Keisari. Fylla. Fylla. Átak. Átak. Póstkort. Póstkort. Höfuðborg. Höfuðborg. Austur. Austur. Skáldskapur. Skáldskapur. Myndarlegur. Myndarlegur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Rödd. Rödd. Hörmung. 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 Fagna. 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 Tímaritið. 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 Lúa. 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 Snjallt. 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 Stöng. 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 Manna. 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 Bjarla. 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 Sovandi. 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 Skoðun. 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 Hörmung. Hörmung. Fagna. Fagna. Tímaritið.
Tímaritið. Lúa. Lúa. Snjallt. Snjallt. Stöng. Stöng. Manna. Manna. Bjarla. Bjarla. Sofandi. Sofandi. Skoðun. Skoðun.